Lŏ kkuh kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp khăp hơiêng, drei kăp dlăng hdră mđung rup klei Êđê hruê anei mơ̆ng sang mđung rup Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang hŏng ƀĭng găp. Sa hlăm dŭm klei čuă čuăn yuôm bhăn leh anăn klei dưi ngă hlăm kdrăp klei čuăn rŭ mkra ƀuôn sang mrâo ti krĭng Čư̆ Čhiăng. Anăn lĕ klei čuăn gŏ êsei ƀuôn knap. Kyua anăn, sĭt bi ngă pioh mhrŏ gŏ êsei ƀuôn knap mkra mđĭ klei hdĭp mda kơ mnuih ƀuôn sang, jing bruă mă jêñ êdi leh anăn sui thŭn mơ̆ng dŭm krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă leh anăn ti krĭng Čư̆ Čhiăng. Kyua anăn, hlăm wưng êgao mtrŭt ktang bruă mhrŏ ƀuôn knap boh nik gơ̆ ti krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă, nanao jing bruă tal êlâo mơ̆ng čar Dak Lak. Leh anăn hŏng lu hdră mnêč mâo dŭm krĭng mtrŭt mčhar ba wĭt tŭ dưn. Đru kơ mtrŭt ktang bruă hlue ngă hdră bruă rŭ mkra ƀuôn sang mrâo ti anei ba wĭt boh tŭ dưn klă sĭt. Lŏ hlue ngă hdră bruă rŭ mkra ƀuôn sang mrâo gưl thŭn mrâo. Knơ̆ng bruă đảng čar Dak Lak kčah hdră mtrŭn mrô 8 kơ rŭ mkra ƀuôn sang mrâo mâo êlan hdră truh thŭn 2030. Hlue mbĭt anăn, Dak Lak gĭr ktưn truh thŭn 2025, amra mâo 100 hlăm ênoh 152 să djŏ hnơ̆ng čuăn ƀuôn sang mrâo. Mâo truh 65 kdrêč êtuh. Hlăm anăn, ênoh gŏ êsei ƀuôn knap mhrŏ mơ̆ng 1,5 truh 2 kdrêč êtuh sa thŭn. Ênoh gŏ êsei ƀuôn knap krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă, hrŏ mơ̆ng 3 truh 4 kdrêč êtuh sa thŭn. Hơ̆k hơr boh klei mơak jing leh klei msĕ kơ 20 boh gŏ êsei mnuih ƀuôn sang ti să Êa Hiu kdrêč Krông Pač čar Dak Lak, leh mâo jao êmô ană mđai. Hŏng mnuih ƀuôn sang Vân Kiều ti anei, sa drei êmô mjeh mâo êbeh 20 klăk prăk, amâo djŏ knŏng ngăn drăp yuôm, lŏ jing klei mčhar kơ mnuih ƀuôn sang gĭr ktưn hgao ƀuôn knap. Tôi cũng cảm ơn đến chính quyền địa phương. Mni lač jăk kơ knơ̆ng bruă sang čư̆ êa, dŭm dhar bruă êpul êya, đru leh kơ dŭm mnuih dleh knap msĕ kâo, leh anăn mnuih ƀuôn sang ti anei. Mâo êmô hruê anei jing klei mơak, kyuadah kâo adôk ƀuôn knap dleh dlan amâo mâo prăk blei êmô, snăn knŭk kna đru brei êmô mjeh msĕ anei ayŏng adei hơ̆k mơak êdi. Anh em rất phấn khởi, cũng rất cảm ơn. Tôi là hộ cận nghèo được chính quyền địa phương trao tặng một Kâo lĕ gŏ êsei jĕ knap, snăn mâo knơ̆ng bruă sang čư̆ êa jao brei sa drei êmô ană mđai ba rông. Bi hmăng mơ̆ng êmô anei, amra kčah mđai lu drei mkăn, amra mđĭ kyar klei duah ƀơ̆ng ƀrư̆ jăk hĭn. Nó tốt hơn. Ti să Êa Hiu hlăm brô tlâo thŭn êgao, ênoh prăk mơ̆ng hdră bruă knŭk kna kčah mtrŭn mhrŏ ƀuôn knap rơ̆ng kjăp leh anăn keh prăk đru mnuih ƀuôn knap mâo êbeh 800 êmô mjeh, bê mjeh, mâo jao brei kơ dŭm boh gŏ êsei ƀuôn knap, gŏ êsei knŭk kna dlăng ba adôk dleh dlan hlăm klei hdĭp. Klei mơak êdi anăn lĕ truh ară anei, jih dŭm boh gŏ êsei rông mnơ̆ng hlue ngă djŏ si klei ktrŏm mblang mơ̆ng dhar bruă lŏ hma, snăn boh tŭ dưn đĭ tlaih ƀuôn knap. Tôi cũng đã từng đi học và được đi tập huấn về cách thức nuôi dê với lại chăm Kâo tuôm nao hriăm ti adŭ mtô mnêč rông bê leh anăn kriê dlăng mnơ̆ng pla. Kâo ƀuh rông bê lui jăk hĭn kơ pla mnơ̆ng. Kâo bi hmăng wưng ti anăp gĭr ktưn hĭn pioh tlaih ƀuôn knap mkra mđĭ klei duah ƀơ̆ng. Để tôi phát triển kinh tế. Mơ̆ng dŭm drei êmô mjeh, bê mjeh anei, leh êgao dŭm hruê mlan čiêm rông lŏ mâo lu bê mđai êmô mđai, đru kơ mnuih ƀuôn sang mâo ênoh ba wĭt. Êdei anăn lŏ ba jao kơ dŭm boh gŏ êsei adôk dleh knap mkăn pioh ba rông mkra mđĭ klei duah ƀơ̆ng. Klei tŭ yuôm mơ̆ng hdră bruă mbha brei êmô ană mđai amra đru kơ dŭm boh gŏ êsei tlaih ƀuôn knap. Leh anăn hŏng mnuih ƀuôn sang ti krĭng taih kbưi adôk lu klei dleh dlan snăn mâo êmô rông amra mčhar kơ digơ̆ mđĭ ai tiê gĭr ktưn hgao klei dleh dlan. Năm 2023 thì xã sẽ giảm từ 4 đến Thŭn 2022 mhrŏ 9,58 kdrêč êtuh ênoh gŏ êsei ƀuôn knap. Truh ară anei adôk mă 158 gŏ êsei ƀuôn knap. Klei čuă čuăn thŭn 2023 amra mhrŏ mơ̆ng 4 truh 5 kdrêč êtuh gŏ êsei ƀuôn knap. Leh anăn lŏ mâo dua klei čuă čuăn kơ êlan klông leh anăn gŏ êsei ƀuôn knap. Dŭm gŏ êsei ƀuôn knap ti anei lu kơ amâo mâo lăn ala, snăn tlaih ƀuôn knap amâo mâo jưh kơ lăn knŏng msir bruă mă mtô hriăm bruă. Phải có cái chuyển đổi về cơ cấu lao động. Vừa qua đấy, Hội đồng Nhân dân huyện Mrâo êgao knơ̆ng bi hgŭm bruă mnuih ƀuôn sang kdriêk mâo leh klei akâo ksiêm dlăng hdră mtrŭn bi liê prăk rŭ mkra gưl thŭn 2021-2025. Hlăm anăn kƀĭn kơ dŭm să dleh dlan msĕ si Vụ Bốn, Ea Hiu, Ea Riêng. Pioh dŭm sa anei ngă ruê êrŭ mkra ƀuôn sang mrâo, hmei iêu mthưr boh nik kơ dŭm knơ̆ng bruă dŭm mkra prŏng hriê mkŏ mjing, ba klei kdlưn đĭ kơ dŭm sa hlăm krĭng ngă ruê dŭm klei čuă čuăn ka mâo yap. Hoàn thành các cái tiêu chí hiện nay còn đang còn. Klei bi hmô mrâo ƀuôn Knap ti xã Ea Hiu jing leh hdră mnêč kơ dŭm sa hlăm čar Dak Lak boh nik kơ ti dŭm krĭng Tây Kbui, anôk mâo êngŭm mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă hdĭp mda. Hmăr thâo klei bi hmăng mơ̆ng mnuih ƀuôn sang anăn lĕ guah hiu kbưi. Snăn hlăm wưng êgao, dŭm sa hlăm čar Dak Lak pŏk ƀeh êtuh boh adŭ mtŭm hriăm bruă, pŏk lŭm mta bruă hriăm djŏ guôp kơ mnuih mă bruă ti êngao. Mơ̆ng anăn, msir bruă mă kơ dŭm êbâo čô mnuih mă bruă sa anôk, đru mnuih ƀuôn sang mđĭ ênoh ba wĭt mơ̆ng ai tiê pô ngă bruă. Đru kơ knơ̆ng bruă sang čư̆ êa ngă ruê dŭm klei čuă čuăn hlăm bruă rŭ mkra ƀuôn sang mrâo. Knơ̆ng bruă sang čư̆ êa mđing snăk kơ klei mtŭm hriăm bruă, hmei kah mbha lu mta bruă djŏ tuôm hŏng mdê mnuih. Êdei anăn pŏk adŭ, iêu mnuih kreh knhâo leh anăn dŭm knơ̆ng bruă dŭm mkra hlăm krĭng. Mơ̆ng anăn kah ruah dŭm mnuih mă bruă, pioh bi mguôp hŏng knơ̆ng bruă dŭm mkra yua mnuih mă bruă, msir bruă mă kơ mnuih ƀuôn sang. Mơ̆ng akŏ thŭn 2023, hmei mâo leh êlan hdră 3 mlan ti anăp leh anăn 3 mlan tal êdei, mra mtŭm kơ giăm dua boh adŭ hriăm bruă, msir bruă mă giăm 5300 mnuih hriăm, klă êdi giăm 200 truh 300 mnuih mă bruă. Hlue mbĭt hŏng mtrŭt ktang klei mtŭm hriăm bruă, knơ̆ng bruă sang čư̆ êa dŭm krĭng lŏ krơ̆ng bi mkŏ plah wah mnuih hriăm hŏng dŭm knơ̆ng bruă dŭm mkra hlăm krĭng. Pioh mơ̆ng anăn, hưn thâo kơ dŭm mnuih hriăm leh ruê hdră mtŭm hriăm mra mŭt mă bruă ti dŭm knơ̆ng bruă dŭm mkra. Msĕ si knơ̆ng bruă dŭm mkra hdruôm jơ̆ng Sung Hyun Thái Bình Dương, dŭm mnuih hriăm leh ruê mtŭm juăt bruă kčoh mra mâo să hưn thâo mŭt mă bruă ti anei. Truh ară anei mâo 330 mnuih mă bruă ti knơ̆ng bruă Sung Hyun iêu mŭt mă bruă. Hŏng prăk mlan mơ̆ng 4 truh 10 êklăk prăk sa mlan, tui hlue si mdê mta bruă jao leh anăn thŭn ngă bruă. Trước đây thì tôi làm những công việc buôn bán nhỏ lẻ. Thì công việc đó thì nó rất là bấp bênh và Êlâo dih kâo čhĭ mnia hliê hluôt, bruă mă amâo mâo hơĭt, ênoh ba wĭt ƀiă. Mơ̆ng hruê mâo knơ̆ng bruă dŭm mkra, hmei mâo bruă mă jăk hĭn, mâo ênoh ba wĭt hơĭt kjăp. Sa hruê mă bruă 8 mông tui hlue si mông kčah. Leh anăn mâo tla lu mta prăk đru mkăn, snăn kâo hơĭt ai tiê. Cho nên tôi cảm thấy rất là an tâm. Kyua klei ruă tưp Covid-19, snăn hlăm wưng êgao mâo lu mnuih mă bruă ti dŭm čar tĭng hnah dhŭng plăk wĭt ƀuôn phŭn. Tơdah amâo mâo duah bruă mă djŏ guôp, mra jing klei ktrŏ kơ knơ̆ng bruă sang čư̆ êa dŭm krĭng hlăm klei msir bruă mă kơ mnuih mă bruă. Kyua ngă jăk bruă bi mkŏ hŏng knơ̆ng bruă dŭm mkra, hưn mdah bruă mă kơ mnuih ƀuôn sang, snăn lu mnuih mă bruă plăk wĭt kơ ƀuôn phŭn, tui duah bruă mă djŏ guôp hŏng klei mâo. Đa lĕ mâo ênoh ba wĭt đĭ hĭn kah hŏng êlâo dih. Hlăm brô dŭm mlan mă bruă ti anei, adei ƀuh klei lui jăk kyua mâo anôk jĕ sang, jĕ anak, dŭm mnuih hlăm sang, ti Bình Dương mưn sang dôk lu mta prăk mkăn snăn sa mlan prăk ƀơ̆ng huă kăn djăp lei. Klei đru mguôp prŏng êdi mơ̆ng knơ̆ng bruă dŭm mkra leh anăn mđĭ ênoh ba wĭt kơ mnuih ƀuôn sang. Anăn lĕ mđĭ ênoh ba wĭt snăn gŏ êsei ƀuôn Knap mra mhrŏ hmar. Anei yơh sa hlăm dŭm klei čuă čuăn dleh hlăm să kơ klei čuăn gŏ êsei ƀuôn Knap hlăm bruă rŭ mkra ƀuôn sang mrâo. Čiăng kơ knơ̆ng bruă dŭm mkra hơĭt ai tiê hriê rŭ mdơ̆ng sang mă mkra mjing čhĭ mnia leh anăn msir bruă mă, mđĭ ênoh ba wĭt kơ mnuih ƀuôn sang. Snăn čiăng yăl dliê kơ hdră bruă iêu ba mnuih hriê mkŏ mjing hlăk mâo dŭm krĭng ti čar Dak Lak mtrŭt mčar. Knơ̆ng bruă sang čư̆ êa đru lui jăk kơ bruă ngă hrăm ar hdră bruă đru dŭm knơ̆ng bruă dŭm mkra. Mơ̆ng knơ̆ng bruă dŭm mkra hlăm bruă mkra mjing čhĭ mnia. Kyua anăn ba leh klei hơĭt ai tiê kơ dŭm knơ̆ng bruă dŭm mkra hŏng dŭm mnuih mơ̆ng ala čar êngao. Klei čuă čuăn tliêr kjăp kơ anôk hriê rŭ mkra. They help us to doing a business in here, invest more in here. Khi đặt trụ sở sản xuất tại đây, Sĭt hriê rŭ mkra sang mă ti anei, knơ̆ng bruă sang čư̆ êa đru kơ hmei lu snăk, djăp mta hmei êmuh, knơ̆ng bruă wĭt mblang êlưih sang. Tìm kiếm người lao động thì địa phương đưa ra những chương trình Sĭt hmei tui duah mnuih mă bruă, snăn knơ̆ng bruă sang čư̆ êa mâo dŭm hdră bruă đru klă sĭt, iêu ba mnuih mă bruă kreh thâo hriê mă bruă ti knơ̆ng bruă dŭm mkra. Training in our our head office. Sau cái đại hội thì huyện có ban hành cái nghị quyết chuyên đề. Leh klei kƀĭn prŏng kdrêč mâo leh hdră mtrŭn, hdră bruă đru iêu ba hriê mkŏ mjing leh anăn lu knơ̆ng bruă dŭm mkra hriê rŭ mdơ̆ng hlăm krĭng. Mkŏ mjing bruă mă kơ mnuih mă bruă, mâo lu gŏ êsei mnuih djiê ƀiă, mâo bruă mă ti dŭm knơ̆ng bruă kčoh čhum ao, hdruôm jơ̆ng. Đru kơ mnuih ƀuôn sang mđĭ ênoh ba wĭt msir êpa mrŏ ƀuôn knap. Kyua mâo dŭm hdră bruă iêu ba mkŏ mjing êlưih jăk, bruă mă tŭ dưn, ktưn kơ knơ̆ng bruă sang čư̆ êa, snăn jih dŭm mnuih hriê mkŏ mjing čhĭ mnia ti Dak Lak, mâo leh dŭm boh tŭ dưn msĕ si klei bi hmăng. Lu knơ̆ng bruă dŭm mkra ƀrư̆ hruê ƀrư̆ pŏk mphai anôk mkra mjing. Klei anei hlue mbĭt hŏng bruă ktang mâo lu mnuih mă bruă ti krĭng, amra mâo iêu mŭt mă bruă ti anei. Klei msĕ si KD Green Farm thŭn 2018 hlăk phŭn mkra mjing, čhĭ mnia knơ̆ng bruă anei mâo 100 hêktar, hŏng 200 čô mnuih mă bruă hlăm krĭng. Truh thŭn 2022, knơ̆ng bruă dŭm mkra anei pŏk mphai anôk ngă bruă 200 hêktar dơ̆ng, leh anăn iêu mŭt 300 čô mnuih mă bruă. Hlăm anăn mâo truh 80% anăn lĕ mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă. Việc làm thì đi đôi với lại thu nhập. Bruă pŏk mphai đĭ lar mơ̆ng knơ̆ng bruă amra hlue mbĭt hŏng bruă msir bruă mă, snăn gơ̆ mđĭ ênoh ba wĭt. Msĕ mơh mkra mđĭ bruă dŭm mkra mơ̆ng knơ̆ng bruă leh anăn klei hdĭp mda kơ mnuih ƀuôn sang. Pơdah lač, kyua dŭm hdră mnêč mâo mtrŭt mčhar mtăp mđơr, jêč hmar mơ̆ng knơ̆ng bruă sang čư̆ êa dŭm krĭng klei tŭ ư mơ̆ng mnuih ƀuôn sang, snăn mơ̆ng sa anôk phŭn mrâo puăng ƀiă, hlăk mrâo rŭ mkra ƀuôn sang mrâo. Truh ară anei čar Dak Lak mâo ba wĭt leh boh tŭ dưn kla sĭt boh nik gơ̆ hlăm bruă mrŏ ƀuôn knap. Truh jih thŭn 2022, čar Dak Lak mâo 71 hlăm ênoh 152 xã djŏ hnơ̆ng čuăn ƀuôn sang mrâo. Mđing hĭn, mâo truh 91 hlăm ênoh 152 xã ngă ruĕ klei čoh čuăn ƀuôn sang mrâo kơ gŏ êsei ƀuôn knap, truh 52,87%.